Мен Райла Айдар, Шымкент қаласы, химия-биология бағытындағы Назарбаев мектебі интернатының тәрбиеленушісімін. Біздің интернатымызда сабақтан тыс көптеген үйірмелі жұмыс жасайды. Соның бірі қуыршақ театрына арналған қуыршақтан тігу үйірмесі. Бұл үйірменің жетекшісі Гүлнар Құралбаевна. Біз бұл үйірмеден не үйренеміз? Айта кететін болсақ, біз бұл үйірмеден қуыршақ театрына қатысты түрлі кейіпкерлер тігуге, сонымен қатар сол қуыршақ театр сахнасын безендіруге арналған түрлі гүлдер, жапырақтар, әртүрлі безендіруге арналған заттарды жасауды үйренеміз. Мысалы, мынау арналған материалдар, ал мына жерде балапандарды тігуге арналған материалдар. Біздің бұл жасап жатқан материалымыздың барлығы алтын балапан өткізуге арналған. Бүгінгі күн қандай тамаша. Әрине. Кел, ойнайықшы. Ойнасақ ойнайық. Мен мынау жүрсім, мынау жалғызмын. Таңғы асты, кешкі асты, түскі асты да жалғыз ішемін. Жалғыздықтан ән жазамын. Ой-ой, сәлеметсіңдер ме, балалар? Ой, амансыз ба, қасеке? Қасеке, ай, қасеке. Ай, не айтасың? Әй, қасеке, әй, соны мен бай болғын келемет. Ау, ол қалай, олай боламасында? Қай, әй, шығар, қай. Болады, қасеке, болады. Әй, менің қаттыңда бал, менде бір шаруа бар. Орындайсың ба? Әй, сен үшін бәрі орындаймын ғой. Әй, қасеке, қында бал, бір шалдың тауығы жұмыртқа ашып бар. Ааа, түсіндім. Шалды қорқыту керек емес пе? Дұрыс, дұрыс. Кемпірді де қорқыту керек. Жарайсың, дұрыс. Сөйті, тауықты алып кетті, деп қойу керек, солай ма? Жоқ, қасеке, тауықты емес, балапанды алып тартып алу керек, базарға бару керек дегендей. Бар. Ой, жарай. Мен кетті. Отырсың бағаш, біреу-біреу көрсе, дәлмедер күлетін шығар. Тік-тік-тік-тік-тік, тік-тік-тік-тік-тік. Тік-тік. Біреу тоқылдап жатыр ма? Қаз барам, қаз. Тік-тік-тік. Кім екен бұлай? Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сәлеметсің, бекешім. Кім е? Я? Сен менің әкемсін. Жоқ, менің ой, атасы ол ма? Қой. Сен менің әкемсін. Мені бұлай ешкім атамаған. Менде кеп қорқыншыда. Қасырмын ғой. Жоқ, сен ең әдемі, ең ақылды, мейірімдісің. Жақсы айтасың ба? Қазір, анаң келді, келді қазір. Бірге шешіп алармыз қазір. Алтын балапан. Өзіп кетіпті ғой. Қане қараш, тұра өзіме қыспайсың. Ай, түлкі, алды мен бұл бала баңға біз жақсылап ат қойып алайық. Сол дұрыс болап. Ай, қасеке. Айтар бұл. Қоямыз. Құның атамыз балапан деп қойайық, жарай ма? Ал қалғанын үйді барып шешеріміз. Ал балаларға сау болыңдар дейін. Сау болыңдар.